Music Theory Level 1 Sharp 2. Anhte ga shaga yang, akyan nga shaga ai, aja wa shaga ai, nsen karawt ai, nsen hpe kadun dawk tsun ai, dai lam ni mahkra hpe anhte ni gaw masat da ai kumla n nga ai. Rai tim, mahkawn hkawn yang gaw, akyan nga shaga ai, aja wa shaga ai, nsen karawt ai, nsen kadun dawk tsun ai, dai lam ni mahkra hpe masat da ai kumla nga ai hku re ai. Dai majaw, music theory hpe sharin ra ai. Music theory level 1 ting hta e, chapter hku nna me garan dat yang, chapter 1, 2, 3, 4, 5, 6 du hkra nga ai. Chapter 1 hta e ga baw matsat nga ai. Dai ga baw ni gaw hpa rai, chapter 2 hta e ga baw kru nga ai. Dai ga baw ni gaw hpa rai, chapter 3 hta e ga baw langai nga ai. Dai gaw hpa rai, chapter 4 hta mung ga baw langai nga ai. Dai gaw hpa rai, chapter 5 hta mung ga baw langai nga ai. Dai gaw hpa rai, chapter 6 hta mung ga baw langai nga ai. Ndai 1 kaw gaw ga baw matsat hte bungli galaw dan tawn ai, 2 kaw gaw ga baw kru hte bungli galaw ai, 3 kaw gaw ga baw langai hte bungli galaw ai, 3, 4, 5, 6 gaw, chapter 3, 4, 5, 6 gaw ga baw langai hte bungli galaw ai hpe, pungdaw hpe mu na hku re ai. Shawng nnan anhte chapter 1 na ga baw ni hpa re ai nga hpe, ndai kaw e chye na hku re ai. Ga baw langai kaw lawm ai gaw, the step or step, lahkawng gaw musical alphabet, masum gaw clef, mali gaw great step, manga gaw legal line and space, hkru gaw octave and octave identification, sanit gaw accidental, matsat enharmonic equivalent, dai ni gaw chapter 1 kaw lawm ai ga baw matsat ni rai sai. Chapter 2 kaw sharin ra na ga baw kru gaw hpa baw re. Dai gaw, one, bar line, double bar line and measure, lahkawng, note, stem, flat, bend, stem direction, masum, note and rest, mali, time slur, phrase marking, manga, dot, dotted, hkru, some direction for notation in manuscript. Ndai ni gaw chapter 2 kaw e sharin ya na ga baw kru, sharin ra ai ga baw kru re ai. Chapter 3 kaw na anhte sharin na ga baw langai gaw, meter and meter signature rai sai. Chapter 4 kaw na bai sharin ra na ga baw gaw, key signature re ai. Chapter 5 kaw na bai sharin ra na ga baw gaw, musical term and symbol nga rai sai. Chapter 6 kaw lawm ai gaw, hpa baw ga baw hpe sharin na i nga jang gaw, conductor re ai ga rai sai. Anhte music theory level 1 laika book meeting hta e chapter 1, 2, 3, 4, 5, 6 du hkra nga ai hpe, ndai video hta masing da ga. Ngai gaw Maran Myu San Awng re ai, matut nna hpang na video hta matut hka ja ga, chyeju kaba sai.